Vamos hasta la zona de Pacaraí. Juan Carlos Uller, adelante por favor. Gracias, Yolanda, renovando el saludo para vos y la teleaudiencia. Como decíamos al comienzo del informativo, estamos en el Estadio Bicentenario de la ciudad de Pacaraí, donde se están celebrando 15 años de la orquesta Sonidos de la Tierra. Hace aproximadamente una hora conversábamos con su creador y fundador, el maestro Luis Arán, quien nos explicaba que este proyecto nacía con la intención de alejar a los jóvenes de los vicios y convertirlos no solamente en grandes ciudadanos, sino también en grandes artistas, ya que muchos de ellos hoy se destacan en varios ámbitos de la cultura. En estos momentos vamos a escuchar también al conjunto de arpas paraguayas haciendo una selección de polcas, uno de los grupos más esperados. Ya estuvieron antes varios artistas de renombre como Efren Echeverría, también Andrea Balobra, Jaime Sacher y el tenor Héctor Candia. Hasta hace instantes pudieron ya escuchar varios temas conocidos como Soy de mi tierra, Sonidos del agua, Cantaré, cantarás, y también varios temas conocidos como Oye, ¿cómo va? Estamos aguardando entonces que comience el sonido de las arpas para que la gente pueda disfrutar de sus hogares este mega concierto de la orquesta Sonidos de la Tierra. Vemos que ya están aguardando y va a iniciarse en instantes más este show, que comenzó a las 5 de la tarde, a las 17 horas, con la presencia de varios elencos de danza, también algunos sketches cómicos que formaron parte de este evento, que se estima finalizaría cerca de las 21 horas, ya con la presencia del maestro Luis Arán al frente de la orquesta. Estamos escuchando los primeros acordes y ahora sí los dejamos en compañía de la orquesta y conjunto de arpas paraguayas para que disfruten desde su hogar esta selección de polcas. paraguaya con este conjunto de arpas, con las imágenes
imágenes de nuestro compañero Derlis Meleles. Vamos terminando este contacto, invitando también a la gente. Esto se va a hacer luego un lanzamiento a través de DVD para que la gente pueda disfrutar de lo que fue realmente este concierto bastante emotivo por la presencia de los artistas y la gran cantidad de músicos, 3.000 en total, de diferentes puntos de nuestro país y también del extranjero. Volvemos con ustedes a estudios. Excelente, Juan Carlos, gracias. Qué show, qué lindo, qué momento y qué meritorio también de parte del gran maestro Luis Arana. Ya estamos bailando acá. Sí, bueno.